Warga di Jalan Gunung Salak Utara, Banjar Abasan, Padang Sambian, Denpasar Barat, dugas Minggu 19 Desember, nepukin bayi di bengkel las. Bayiné ento mulana abana ajak anak eluh. Kapolsek Denpasar Barat, Kompol I Made Hendra Agustina nerangang, ia nerima laporan uli masyarakat yén ada anak eluh teka ka bengkel ngaba bayi. Sing sangka gati anaké eluh ento ngejang bayiné laut kalaina. Polsek Denbar langsung berkoordinasi ngajak PMI Kota Denpasar terus ke lokasi. Petugasé masih nyelidikin ané eluh ngaba bayiné ento. Sing ejoh, méméné bakatanga di delod bengkelé. Mara tepukina anaké eluh ento cara anak bingung. Polisiné lantas ngaba anaké eluh ento ané inisial S ke Mapolsek Denbar idina keterangan. Masalahné ané lakar tanganina tekén Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Satuan Reserse Polresta Denpasar. Yén bayi tawanga baatné 2,4 kilogram, suba abana kén petugas PMI Denpasar ke Klinik Pentamedika apang maan penanganan medis. Tim Bali Express ngelaporang.